أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulamaye Kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanta cukuriya. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti kuccu duniyabi hóbor ar kuccu dini hóbor. Ulle cúrut more mor Hazrat ol, Allah taala ye tamam musolmanore, ziyót more asó, zeddurot asó, ze halotot asó, beggúnore Allah pake hefzo amanot sáte rakók. Amin. Allah subhanahu wa taala zedún mane ki mushkilator halotot, bimaror halotot, ocanti perecanir halotot more asó, beggúnore Allah subhanahu wa taala asan ata formok. Amin, summa amin. Zedún musolman ziyót asó, zeddurot asó, fottí zonore Allah pake fañs wokto nomaz woktor uore ba jamator sáte adai gorí faribálla toufik dók. Amin. Mor Hazrat ol, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti kuccu fitna dourot more misa platformot more cumar óilam. Kuccu dorhari hóbor, zanon gán beci zorurot hóbor igín. Mor báin ol, foila cúrut more onorar ekkán, zibá niki 23 tarikot lorai óiye Mog bagi loi, ARSA loire. Ibát mare Mog bagir torfótti kule 17 zon foijjonto wasili jahannamot mare foóñssi goi. 12 zon foijjonto gail óiye. Ar kuccu sai saman tara ARSAr fuainde faiye. Jong ibár ekkána sára agoti, 2 haftar agoti uggúa zibá jong óiye, híbat mare uggúa báiyor kalguzare fúni dil mon fáthi zagói mor báin ol. Hoindala fet furani laibo onorattú. Héçe bútore uggúa báiye hoódde, sir, añára lorai goittó zaidde ere maim ókkol bogaraiyé Mog bagi. Añára hoi no fari maim asé de yián. Ar kiyólla añára zaidi zaga igínot mare thíkana nai. Aziya zaga annánot dóile gónthar fore zaga yiánottú añárattú bodoli zagam fore. Añí fusár goijjí de, kiyólla tuáñrattú zaga bodolam fore? Hoódde sir, agar zodi zaga yián mare deri fán zodi táki, zehér ala, poison ala háñf asé, bak asé, aró spider ókkol, bibinno animals, januar ókkol asé. Ek torof añára yiánolla buli hóti zagam fore, ar ek torof dicmone ar torofot mare maim ókkol bogaraiyé de asé, ar ambushot mare boicce de asé. Toi tuáñra keéngorí hoi faro maim bogaraiyé de yián? Tara juab dedde, sir, hoódde añára yar agoti yó añárar báiyain ókkol, Moge añárar báiyaindóre mari faribár héddur tarattú kuwot nai. Lekin tarar guruf boro óileyo, tarattú cókti táileyo, tarattú mane ki hátiyar táileyo, lekin ARSAr fuaindóre sámmottú aiyóre maron hoódde yián possible no. Subhanallah. Toi ítara ki goré? ARSAr fuain buli no, zedún tarar hélaf, tarar nozorot mare sirif ARSA hono terrorist de no, Mogor nozorot. ARSAre hono fosón no goré de no, fura Rohingyare fosón no goré de. Fura Rohingyare sontrasi banadde Moge, tarar nozorot. Sirif guruf uggúar nam loiyére baki gínore thaimor uore estemal goré de. Toi héndilla sára de añára deri fán yiánolla buli boi no fari de. Ítara hon zagat, huiyót maim ókkol bogaraiyé, ze maim ókkolot mare jisimor pressure zodi fore, híba fúriyóre uri. Añárar báiyain ókkol beca beci cóhid óiye. Lekin Moge mariyóre cóhid gorí fare de no. Toi yíanolla buli añárattú beci hósh awasor sáte, hóciyaror sáte zaga inor mazé guzara goron fore. Toi añárar en ekkán mane ki soforor mazé añára foóñici goi ducmonor mukabelar mazé, lekin añára ducmon loiyóre takriban lagatar jong ókkol goijjílam. Añára mane ki 6-7 din foijjonto hána hodin suki no deki, balki añára kessú pahárar elakat mazé kessú faní ókkol jome de hodún zagat, balki añárattú faní endilla zorurot óiye de. Allah taala añárare muhaiya gorí diye, lekin añára hoi no fari de ki añára hodin hána no hái. Subhanallah. Yar fore añára aiyér, aite aite añára sóuwa bái así. Héçe bútore duwa bái, añárar bútore honó uggwá zodi gáyel óiye, zokom zodi faiye, híbare immediately turon ilaj goríbo. Asé de sai samana loi. Beci ilajor zorurot óile íbare hínte alga gorí felaibo, ilajor zagat mazé foóñsaibo. Kafer mucrekin ókkol, ducmon ókkol, sontraci ókkole zendilla ilaj gorer héndilla no. In Allar modot. Toi duwa bái añárar fúañti asé, tará añárar fisali fisali aiyér, aiyér de héçe atikka théngon mazé zaiyóre, maimon mazé zohón foijjé, pressure zohón foijjé, bor zohón foijjé, bam goríyore fori uiththé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mor báiyain ól, aijja tarátte ki goros óiye de? Tarátte aijja jongolor bútore kiyólla thaim guzara goron foredde? Tarátte ki gór bari nai de? Naki tarátte has habbar nai de? Naki tará ham no faibo de? Naki tarátte naki bibi bacca nai de? Tarátte naki ma baf nai de? Mor báiyain ól, sab kuc asé. Lekin tará ziyánore buzí faijje, sini faijje, zani faijje, yían añára sini no fari, buzí no fari, zani no fari. Mor báiyain ól, añára kamiyabir fisali duriddi. Añára onora kamiyabir aumi mur fisali duriddi. Kamiyabi tarár fisali duriddi. Kamiyabi zigín dinor hátile, ducmonor mukabalat hátiyar tuille, Allah diye de zanore, Allar rastat mazé kurbani diye, manúic igínar fisali kamiyabi dure de, mor báiyain ól. Manúic igíne hásil gorí fare de kamiyabire. Manúic igín loi Allah pak razi ó de, mor hozrot ól. Mor báiyain ól, aijja ho bosór añára onora kamiyabi tuaiddi? Honnúa kamiyabi buliyóre onora cótot mazé sirif 50%, honnúa kamiyabi, cótot mazé cót no, 50%, only 50% onora comment ot hoi aiyó. Mor hozrot ól, kamiyabi, salak, manúic ubiya, ziba hayator zindigi ennanotti zaibo de hoçé? Koborot. Koboror samana toiyari gore de manúic iba behétorin, akkolwala manúic, salak manúic. Tuñí e dan nozoriyatot mazé salak ubiya, zibatte duniyabi sab kuc asé. Mor báiyain ól, lekin añára onora dóka zindigit mazé, onora añára dóka zindigit, zin kamiyabit mazé así tará, sóiyi zindigit mazé, dóka zindigit mazé no. Kiyólla? Hítara kiyólla sóiyi zindigit, tará loi añára loi ki bec kom? Lekin tará imanor uore mehénnot goijje, malikore sini faijje, malikor hókume tarare mojbur gorí di fele. Mor hozrot ól, lekin añára onora imanor uore mehénnot no gorí. Añárar hotá ar zonor hotá ki hoiba? Háramottí foijjonto añára basi no fari dóile, háram halalottí basi no fari dóile, mor báiyain ól, baki hotá rakó. Anyway, hotá iín kiyólla hoidde, mor báiyain ól, báiyain de aijja kurbani, kuwaic, Allah diye de jan, Allah diye de mal, Allah pake elan gorer, "Ó jinor de insan, tuáñrare diye de jan, iín añár jan, yáni zindigi yían añár." Malike hoódde, "Tuáñrare diye de mal, ze mal ólla tuáñra zindigi borbad gorí felor, raite dine añár naformani goror tuáñra, añí jonnotore nilam dir. Asóle tuáñra ki nibillai? Nizor óito gele janiyo maliyo. Honikka diben? Duniyar malikor, jonnotiyo malikor." Mor báiyain ól, ítara Allar loi sóda goijje, moidanor mazé goillé goi. Ítalla Allah taala tarare modot ókkol yó der, en no de ki hár woktot mare tara kamiyabi óibo. Hár woktot zodi dine Islamor history mare zodi kamiyabi on foitto, dine Islamor history mare taham foitto. Mor hazrat ókkol. Lekin Allah pake ziyán saibo yián óibo de. Te ziya tara sini faijje, malikore zani faijje, malikor hukum mutafik tara gori far. Tarar imanor mehnotor zoriya. Yar fore te aiyér aite aite zehón Maimor theng zehón foijje, blast óiye, gura hissa. Duwa bái furon cóhid ói giyói. Allah taala Jannatul Firdosor zaga ata gorok. Zin Allar loiyére mane ki nilam diye de janor de malore soda gori felai. Kamiyabi ói giyói. Lekin mar hazrat ól, fuain ín honnín? Arakan Rohingya Salvation Army mar asé de fuain ín honnín? Ínor capacity ki? Yián ekkán sára sini loi añára. Ín beci gorib maincór fuain ókkol. Ín sirif imani jozba, dini jozba, dini muhabbot, malikor muhabbotor zoriya nizor bibi, bacca, nizor hár kuwaic kurbani di félaiye de fuain ókkol ki. Gór buri ore 1000 wa tiya, Bangla tiya nai de híndilla fuain ókkol. Arakan Rohingya Salvation Army mare en en fuain ókkol asé. Gór mare 2 din, 3 din sula no zalar de. Gór mare masum bacca biyaramor halotot. Bibi biyaramot, bura ma biyaramot, bura baf biyaramot. Fua iskul zai no farer. Bonor biya cadi di no farer. Lekin Allare razi goribálla dinor hátile, koumor hátile, wotonor hátile, zator hátile, inore kurbani dite farben. Háralle. Añára onorar imanore fusar gori sai. Aijja kafer mushrikin ókkol, Mog bagi zin asé, Mog ókkol Bárot decot zedún asé, sirif Cinar poi óiye de sirif Hari Rayat mare. Mar báinol, házar házar lak tiya tara transfer goijje, Malaysiat asé de tara hoi fare hans gori. Ek lombor mare Thailand otti boro rokom foóñsa de iba Mogor hásé, Thailand, Korea, Cina, yar fore te Malaysia. Mog zaga inotti beci beci foisa foóñsa harare, Mog cóndorasi ókkolore. Zin Rohingyar nozorot mariyo cóndorasi, duniyar nozoriyat mariyo cóndorasi, Bormar sorkaror nozorot mariyo cóndorasi. Kiyólla idún foisa de házar házar million million tiya tuáñra añárar zaga zobinore hári loibálla, añára tuáñrar maa boin ókkolor uore ottacár goríbálla, balatkari goríbálla, zulum goríbálla, rape goríbálla, murder goríbálla. Tuñí eddái Arakan Rohingya Salvation mare asé de ARSAr fuain ókkol. 10 zon mare no zon goribor fuain. Mar hazrat ól. Sirif Allare razi goríbálla dinor hátile. Aijja tuñí edde añár fetor fikir gorir, nizor góror fikir gorir, nizor ristadaror fikir gorir, nizor kuwaic ókkolor fikir gorir. Aijja tarar zarra sarana, mane ki, 0%, 1% foijjonto tarar bafa sinta fikir goijjí na añára. Kettó goram foredde. Añí to cántit fori giyí, añí kiyólla tarar fikir goram foredde. Lekin Allah subhanahu wa taala dede woktot mare tuáñtte cúkur goram foribo. Cúkuror motolob ki? Tuñí mosti goron, ayeshi goron no. Cúkuror motolob tuáñr zorurotore furai Allah pakor cúkur gori. Tuáñr nani aró hajot mon asé de tarar zorurotore yó fura goram foribo. Yián cúkuror meaning mar hazrat ól. Allah pake cinibo de woktot mare. Zehón Allah pake tuáñtte loibo de woktot sobor goram foribo. Mar báinol, zine nizor bank balance ore sibi dóijjo, tuáñr loi hono baza nai hoiyóre nizor mari dekó. Adiya Arakan Rohingya Salvation ot mara asé de fuain ókkolor gór ókkolot 3 din, 2 din, 4 din, hafta foijjonto de sula no zoler. Hafta foijjonto ilacor dabai gorí no farer. Biyaram óiye ilac gorí no farer. Ilac likí diye kiniyóre hái no farer. Fuar dud hábai no farer fuare. Bura ma bafore mone hoó de yián hábai no farer. Aijja tarallai añára hó pasene bafa sinta goijjí. Bárot decot tákiyóre decor gal maille óibo né? Decor azadi saile óibo né? Tuáñre tuñí sowal goró. Tuáñr wotonollai zara hátiyar tuille, zara idún cis ókkol kurbani diye, hítarallai tuáñr háyator zindigit ki goijjó tuñí? Tuñí zodi no goró de óile tuáñr honó hók no, Arkanor zobinor hókdar hola billa, mirasdar hola billa. Hókdar uba hola faribó, zibáye zubane, jane, male modot gorer, ibá óiye de Paing Saing Mu, ibá be hókdar. Aijja 100 zonor mazé zodi 90 zone zodi agor zodi gale zodi moza loidde óile, Arkan añárar, cúnar Arkan, Arkan añárar, añára sadin gorim de, en no solibo mar hozorot ol. Zuban loiyóre azad no dec. Tuáñttú dec azad goitté kuch pane ke liye kuch khona padega, kuch dena padega. Allah taala sóna, eto boro jonnot ennanore kilo soda goijje. Allah diye de jan, Allah diye de mal. کوئی ہے کیا جنت کو خریدنے والا؟ جان بھی اللہ کا ہے، مال بھی اللہ کا ہے۔ Mar hozorot ol. Baáror decót táki ayaci zindigi gorídde. Zindigit mare nideki de cis Allah pake deká faiye baáror decót mare. Koumore forai kiyólla no faittam añára? Koumore foran beci asan añárattú. Malikore forai faijjí de óile koum ki malikor muúntu? Ze malike 18 házar mokolukore banaiye, ei malikore forai fela faijjí de óile koum ki? Mar hozorot ol. Cúkkurbar din sirif malikore yad gorí di. Romzanor foilla cúrur din malikore yad gorí di. Musibot goron mare foilla mottor malikore yad gorí di. Oinno din hoçé? Oinno din hoçé? Malikor naformanit mare. Toi koumore kiyólla fin no ditam? Hono zindigit mare lok no fai de jinis lok fai. Takabbur aigiyói, fokor aigiyói goi, goman aigiyói goi. Ki hoilam onorare? اللہ دے بھی سکتا ہے، اللہ چھین بھی سکتا ہے۔ Allah deyo, Allah loyo. کس کو رکھنا ہے، کس کو دینا ہے، کس سے لینا ہے، سب کچھ جاننے والا لا الہ الا اللہ۔ Mar hozorot ol. In añára onorar fósamu, onora añárar anicer zoriya, komzorir zoriya. Zedún jan ókkol zargói, zedún maa boin ókkolor uore balatkari ókkol gorer, in beggúnor zimmadar añára onora. Ó besara ókkol, nizor góror halot foijjonto udda endilla komzor, endilla bigiri giyé de halot udda apna wadare, apna hókore adai gorer. Tuñí dai burai zagat mare foisa hóroca gorer, behuda zagat mare foisa hóroca gorer. Aijja tarar góror mare sula no zoler de, tarar fikir goijjí né? Freedom fighter ókkolor fikir goijjí né? Zine hátiyar tuille, tuáñra añárar wotonot mare, tuáñra añárar maa boin ókkolore zulum goijjí de, inolla buli. Mar hozorot ol. Ítalla mar báiyain ol, sirif añí cisigin onorare kuccu gairot aiyé fán añárattú. Mar báiyain ol, gairot añárar bútore hótom ói giyói. Hono zindigit mare mobail lok no fai. Zehón baáror decót mare refuji boniyóre zehón foóñssi gi, nagiri zehón fai, háñça bodoli giyói goi, dhuwa dhuwa ói giyói goi, takabbur ai giyói goi. Ki cisor uore takabbur goró tui? Tottú boro mane ki? Hé? Takotwar elan goijjé de. Nauzubillah, Hóda dawa goijjé de Feruainna. Híte tái no fare, tui e dai hon no óila. Kiyór uore gorur gorór de tui? Lekin Allah diyé de woktot mare tui rakí faribi ne no faribi, malike hoi fare. Tui dai zehón sóiyor uore estemal no óiyo, golotor uore estemal gorá faibo Allah pake. Hókgan no goille mokgan goram foribo. Halali ham no goille harami ham goram foribo. Jaiz ala ham no goille najaiz ala ham goram foribo. Hone ki gorer, ki no gorer, ete duwa asé né nai? CC camera. Bas. Ete añáttu de tuáñttu añí ki gorí tuáñra hon no farer, tuñí ki goró añára hon no farer. Beggúnor malike ki dile ki fottí zonor uore? Duwa CC camera dile ki. Rait kengori guzara gorer, din kengori guzara gorer. Mar báiyain ol, hóbor asé in beggún. In beggún hóbor asé. Toi duniyabir gín cupai farot de re tui. Tui andarot mare tui hoto rohomor behuda ham ókkol goror. Dinot mare hoto rohomor thodi nodi goror. In beggún save record ói zargói. Duniyar gín na tui memorit mara asé de, na házai fariba. Ahérator gín házai no fariba. Ítallai mar báiyain ol, thaim asé. Allah pake toubar dorwaza kúli raikké. Zon fotiye touba gorí Allah pakor hásé. Yar fore añára aiyí, duwa bái immediately cóhid ói giyói. Ar uggwá báiyor, Allahu Akbar, ran foijjonto dóri seri giyói mar báiyain ol. Ar uggwá báiyor fitot mare citka foriyóre gúñça cúça cúça ói giyói. Walla gorí hoidde dil fari zagói mar báiyain ol. Tuñí edde añí aziya woton inottú aiccí de no ni? Aziya Allah añáráre ki no de? Aziya bura ham gorí bile foicá nile, golot ham gorí bile foicá nile, Aijja hátiyar tuli di tarallá fucá nilé. Mar báinol. Ek macot mare dom foribó de fucá gín, fura bosór hísab gorí ar de ek bosór zodi dite óile ham óibo né? Ham óibo né? 10 lak tikka mal ekkán zodi tuñí zodi 1 lak tiañ di zodi mulo do óile ham óibo né? Mar báinol. Allaye juwani diyé de woktot juwanire kodor goró. Allah pake elóm diyé de woktot elómore kodor goró. Allah pake tuáñre doulot diyé de woktot doulotore kodor goró. Doulot hóde ígin zuar bára diya tuáñr hátot, aidda háliya ar ekzonor hátot. Tuñí báifo né, ehón bedecót mare zedún refugee boniyóre giyé, añára zedún refugee boniyóre baáre aiccí, añárar háyator zindigit mare dikkí né añára endilla zindigi. Tuáñra endilla báifo né? Allah fare, Allah diyó fare, loiyó fare. Mar báinol. Lekin añárar mossus, añárar manzil ki, mar báinol? Kobor. Añárar manzil start óibo de koborot mare. Tuñí edde koborot mare zodi agar zodi chutkara fai giyé ki tinnan sualot mare, baki manzil tuáñlla dalla ki ói zaibo? Asan ói zaibo. Lekin añí de tuñí, tor faloiya honnúa, tui ki din, tor din ki, tor nobi honnúa, ei tinnan tui zodi bazi gilam goi, bas, tuáñr dar burai cúru eton. Burai mani azab, punishment. Zobordos dulai goribo de. Ere to baba mar háile yó zane táile tuñí ilaj gori faro uçe. Are zane tuáñre no, ere to moriba de duniya, iyanor mare to háyator zindigi dise, iyanor mare to moron foribo. Aleme barzak ziyan asé, iyanor mare to mon nai. Mori bade noni tuñí asol thikanat mare giyó de. Mar hazrot ol. To endilla añárar báiyain ókkol beca beci cóhid óiye de asé. Tarar baba sin tara hopa sene goijjé. Toi bas añí iyanore onarar jozba, onarar hosala, onarar iman taza ófan. Báiyain de ki ki no gorer, hoto rohomor kurbani ókkol der. Yar agote yó beci beci onarare añí kalguzari ókkol hoiyí. En banuwati hotá no, mar báinol. Onarare ziín hoiyún, Allar waste hoiyún, sóiyi ganore hoiyún. Lekin onara salak báiyain ol, onara tahkid goriba aró sóiyire. Romzan aiyóre foóñser goi. Allar hókumot óile, san zodi uçé de óile, Maricor 2 tarik yáto 3 tarik. Te Allah pakor hókum zodi ói de óile, te onara añára to bondobos goijjí. Ziínor ehón cúru mare onarare zikir goijjí. Añárar freedom fighter ókkol, tarar family member ókkol asé. Honodin kéyal goijjí né, honodin fusár goijjí né? Iñátte duiyán hotá hoiyé, onara notice goijjó né no goró? Arakan Rohingya Salvation Army mare asé de fuain beggún. 10 zonor mare no zon goribor fuain. Lekin pakka mumin. Ziín munafek fasek asé, inor Allah talla hoçé hoçé foóñsaiye, ki ki goijjé Allah pake tarar sáte onara hoi faro. Te ítalla mar báiyain ol, arekkán hotá ki hoilam? Hítarar life beci difficult life. Tarattú yó kuwaic añárar nani nai né? Asé. Lekin tara sóiyi rasta choice goijjé, añára golot rasta choice goijjí. Lekin añára onara tari de añára sóiyi rasta. Allah talla añára beggúnore buzibálla toufik douk, mar báiyain ol. Yar fore tuáñra hozrot ol onarare añí yián hákikot ekkán gótona. Mog bagi kessú 500 foijjonto family member Rohingya ókkol Mongdo hinti tara aníyore tarare kessú foto wagera maijjé, mari bade modot gorór hoiyóre duniyare dahá. Aró kessú mane ki héçe tara hodún post goijjé, tara news ókkolor mare. Héçe bútore ekkán zorurot añár koumor lai. Tara likké de ki hoi likké? Hode itarare hode añára lara óiye lóti, iya hode itarare añára wapes apuna apuna zagat mare foóñsai dilam. Tara nize bade hodde, hone hodde Rohingya ye hodde bole. Hode añára beci kúci, añárar beci ciz ucó, añárar beci muhsin, añárar beci ehsan gore, añára beci kúcir halotot mare así. Ar añárare aza goitto der hoiyóre, in tara nize bade banaiyóre likké de hodún hotá. Hákikot hono Rohingyatte hé himmot nai, tarar mumkin óile tarare video loiyóre hoi daháito. Lekin hoibo de gin ugin zin tarar dalal ókkol asé. Hén dalal ókkol, ei dalal ókkolor ekkán message iyót mare. Last week lóti, goto hafta lóti, ei hafta mare sair zon jasusore Mog ókkole fura félai. Kiyólla aziya bála ham gorí zodi cóhid óito, cóhidor doroza foóñsito goi. Yián faisala Allah pakor hátot. Sair zon dalal sóiyi fúnor, ziín niki tuáñra dalali gorór, Mogor inti jasusi gorór. Ya tarar bari, aida háliya turar bari aibó, tura yó hóciyar ói tákis. Hono kiyóre boc no goríbo. Siref Rohingya añárare maribó de hén no, turare yó maribó. Ítara, ítarar main mosús yián. Siref ARSA no, fura Rohingya target tara. Israilor mesal lo. Hár boktot onorare kiyólla mesal yián di. Kiyólla situation añárar hálot edde, tarar hálot ókkol, lekin baki to zero añára, baki cisor mazé compare gorí no fari. Toi kessú manúic 500 foijjonto family member, héndilla 2000 foijjonto ron eddur óibo manúic, inore aniyóre tarar Rohingya ókkole tarif gorer hoiyóre tara mane ki duniyare dahár. Hóde ar añárar itara hóde fara dari de, Rohingya ókkole interview dedde, hóde añárare hóde Mog bagi ókkole fara de, haras di, oinno oinno sontrasi group zin asé, RSO asé, ARA asé, indilla Arana asé, indilla mane ki ARSA asé, ine mane inore dhorar de, yanolla buli añárare Mog bagiye fara de. Lekin in beggún gura gara ere har uore tuli diye de, hátiyaror party ókkolor matar uore. Lekin yián hargis yián luwa no zaibo. Yián Bormar news ot mari almost soler. In Mog bagi drama gorer de, Bormar koum ókkolore gola dóri sóri loi zorgare di de, inotte basibilla buli ore. Tohón Mogor plan óiye de igin, Mog ehón mane ki duniyar nozorot ottú basibilla buli ore bout rohomor kucíc mehénnot ókkol gorer. Aró tara propaganda ókkol tara news ot mare fala de hoindilla, hóde no, Aikkafot mara añárar loi zobordos maramari soler. Bormar torfotte hóde ki hono maramari no, sirif Bormaye zeto mare information fai eto mare kuccu kuccu hátiyar ókkol, missile ókkol falar de yián zana za. Toi yar fore mor hozorot ol ar kuccu onarare Arkanor kuccu hóbor, Tenduen mare, héndilla, giya Guan mare, Tongokon mare. Kana sara jong zobordos soler. Kiyólla zaga iyan almost Mog ókkole kobza gorí félaiye, hóde PDF ókkole mili zaga igin. Inor mare ehón palat war mare de yián zana zar military torfotte. Toi aró kuccu hóbor iyan mare onarare añí, kiyólla zoruri hóbor be onarare añí zanai di. Arekkán hóbor óiye de mor báin ol Middle East or kuccu hóbor. Middle East ot mare yó Iran ziyan niki F-35 fighter jet asé, ziyan niki hawai attack ókkol gore. Toi yián loiyóre, yián kini loiye Irane, receive gorí loiye, yián release goijje. Toi Lebanon ot mare yó 16 tarikot mare ceasefire time furai giyé goi, aziya 28 tarik foijjonto, 29 tarik foijjonto soler gai. Toi Israelor ziyan niki IDF ókkol asé, in Beirut ot ekkena gorí fissa zargoi. Yiánor wajah ki? Kiyólla fissa zargoi? Itara hoi fare. Uitara eton foijjonto no mare de kiyólla? Ceasefire or ullonghon no gore de yíanolla. Israelor ziyan niki nagorik ókkol asé, zaga ókkol falaiyóre giyé goi de, border or hañsat mare, hín wapes no aiye dore bade. Kiyólla Hezbollah hótom óileyo, Hezbollah leader ore hótom gorí faijje de, Hezbollah re hótom gorí no fare. Wapes mozbut óiye de yián Israelor news otte clearly hoi der. Hamas yó wapes mozbut óiye. Yián mare fura loss, fura har har Israel. Mor báin ol. Toi anyway, Filistin edde Gaza, iyanor cáne mare Donald Trump ekkán hotá hoiye. Itara beggúnore aziya yó, arbar yián goda haliya yó, hadiya yó hotá yián hoiye de. Itarare wapes foóñsai di fela hoçé. Jordan edde Egypt ot. Tara clearly hoi diye, añárar zagatte añára hono mikká zaitam no, yián añárar zaga, añárar dec. Toi khair, aziya eddur mare céc gorí der, aró bout kessú hóbor asé, iín añí zorurot buli no buzóm, asól añárattú zorurot de, añárar halotor uore kessú hotá hom fore de. Toi Allah taala beggúnore za kessú añára mane gorir, Allah pake golti gán maf gorí, sói gánore Allah pake kobul gorí lok. Mumor future mare Allah pake añára beggúnore nek amol goríbilla, malikore razi goríbilla toufik dok. Amin. Mor báin ol, hás goríyore ma, zaratte ma baf asé, onora ma bafore ki goró, ador goró, respect goró. Meçe zodi bála óde óile, fol al goríle, bála goríyore, kiyó, mane ki, anas ókkol nile, meçe gom óde óile, agar meçe sóiyi no óde óile, sóiyi anas no nile. Yá yó ma hóde íba, gom ma zodi óide óile, fura nosol sóiyi óide, nosol bála óibo. Yíanolla ma índottu beci zorurot, fuaindor foilla madrasa óide ma, mar hañsé din aile góror bútore aibo, bafor hañsé din aile góror dorozare duraibo de. Te aijja añárar ek torofot mane añára woton sára zehón ói gelam goi, te añára mane ki din dormo loi dur ói dilam goi. Te ehón añár bafe goijje gulami, yar fore te baf baze fuaye gorer, step by step. Ínotte añáratte ki goram foribo, mor báin ol? Añárar main moksus, main manzil, kobor, añára beggúnottú lotiyóre hoçé zam foribo, malikor hañsé, añára mehman, añárare dirai de, añára aiccí de no, añáratte wapes zagam foribo malikor hañsé. Allah taala beggúnore bála amol gorí malikore razi kúci gorí zaibálla toufik dok. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.